Aitäh ja tere kõigile ka minu poolt. Annan edasi Elmar Vaheri vabandused, kes tõesti täna siia tulla ei saanud, kuigi ta algselt oli see planeeritud, aga ma loodan, et ma annan edasi sama mõtted, mis ka temal tegelikult meelest põlguvad, kui me räägime nutikalt netis käimisest. Kui ma seda saali vaatan, siis ma võin vist julgelt öelda, et umbes pooled siin viibijatest veel mäletavad, kuidas oli elu siis, kui meil ei olnud internetti. Aga ma arvan, et pooled juba ei oska ette kujutada elu ilma internetita. Ehk siis, et kui parafraseerides ühte suhteliselt levinud anekdooti, siis üha rohkem ja rohkem on neid inimesi, kes küsivad oma vanaema käest, et kuidas te vanast ikka muusika kuulasite, kui teil mobiiltelefoni ei olnud. See tähendab seda, et täna suur osa meie elust ja tegemistest tegelikult möödubki internetis ja üha enam ja enam me oleme ühendatud võrguga. Ma arvan, et ka kõigil teil täna on kuskil taskus või kotis mingi seade, mis võtab vastu ja edastab pidevalt mingit signaali. Ja me oleme tõesti mobiilsed ka siis, kui me parasjagu kuskil arvuti taga ei istu. Miks me oleme mobiilsed? See pakub meile vabadust. Tegelikult vabadust teha päris palju asju just siis, kui see meile meeldib ja kui meil selleks aega on. Võime suhelda sõpradega, võime osta, teavitada oma elu sündmustest teisi mõnusalt tugitoolist. Ilma, et me peaksime kuhugi sõitma, ilma, et me peaksime sumpama sellises lörtsis, nagu meil ka täna siin õues tänavatel on. Võime väga kiiresti minna selle sama koleda ilma eest peitu kuskile, kus on soe päike ja ilus liivarand. Mõned otsingud, mõned tehingud ja kui tööandja lubab, siis tegelikult juba homme hommikul võib ju lennata. Ja seejärel saata sõpradele fotoseeria siis kõigest sellest toredest ja põnevast, mis reisi jooksul aset leidis. Nagu ma ütlesin, siis paljud tegelikult on elanud meist oma lapsepõlves ajastul, kus meil ei olnud arvuteid ja see sama reisimine välisriiki oli unistuseks. Aga täna kõike seda saab teha mobiiltelefoni vahendusel. Ja need samad mobiiltelefonid, mida meie lapsed meilt küsivad omale sünnipäevaks, jõuludeks, koolilõpupeoks, ei olegi enam ju ainult telefonid, vaid on tegelikult kõrgtehnoloogilised mobiilsed arvutid. Ja nimetame me neid telefonideks ainult selle pärast, et me oleme lihtsalt nii harjunud. Ja need on sellised arvutid, millega küll on veidi ebamugav trükkida, aga väga mugav teisi enda eluga ja ennast teiste eluga kursis hoida. Ja selge on see, et meie lastel on väga suur hulk oskusi, mida nende telefonidega veel teha. Ma olen kaugel sellest, et sellised telefonid ja selline mobiilsus ja see vabadus, mida nad meile pakuvad, oleksid kuidagi pidi halvad, vastu pidi. See on vägagi hea. Aga nagu Eesti vanasõna ütleb, siis tilgake tõrva meepotis rikub kogu meepoti. Ja selge on see, et ka sellise tehnoloogia kasutamises on oma ohud, mida me tihti kas ei märka või ei oska neid tähele panna. Kui meid on lapsest peale õpetatud, et võõrastega ei tohi kaasa minna ja võõrastele oma raha ära anda ja seda õpetame me iga päev ka oma lastele, siis tegelikult mõelgem seda, kui palju me samasugused õpetussõnu jagame oma lastele nende ohtude kohta, mis virtuaalmaailmas varitsevad. Ega vist väga ei jaga ja ma arvan, et seda sellel põhjusel, et meil tegelikult puuduvad sellised põlvest põlve geneetiliselt edasi antud ohugeenid või ohumärgid ja teadmine sellest, mis meid virtuaalmaailmas varitseb ja kuidas ennast kõige sellest kaitsta. Mul endal oli alles hiljuti juhus, kui mu 11-aastane poeg mängis ühte arvutimängu, kus ta siis mängis seda koos ühe Inglismaal elava poisiga. Tänapäeval on see väga lihtne. Ja siis see poiss ühel hetkel virutas tal ära raske nii-öeld tööga, ehk siis mänguga teenitud ehitusmaterjali, mida tema oli planeerinud oma pilvelõhkuja ehitamiseks.
Ja siis tema jaoks lahenes see küll väikese ehmatusega, sest ta tuli geniaalse lahenduse peale ja ütles, et kuna tema ema on politseinik, siis pannaks seda vangi, kui neid kohe tagasi ei anna. Ja see poiss andiski tagasi talle selle ehitusmaterjali. Aga tegelikult ma arvan, et nii lihtsalt taolised olukorrad tegelikkuses ja enamasti ei pruugi laheneda. Ja selge on see, et seda poissi vangi poleks saanud ka panna. Ja seetõttu, kuna meil ei ole selliseid emaviimaga kaasa antud ohumärke, mis toimub virtuaalmaailmas ja kuidas sellest kaitsa, siis ma arvan, et on igati tänuväärne, et me endale ja kõigile teistele ja seal hulgas ka siis oma lähedastele seda sama asja aegalt meelde tuletame. Et on olemas ka täna täiesti paralleelmaailm, milles elavad enamasti meie lapsed, aga suuresti ka meie ise. Ja räägime kõigest sellest, kuidas ennast seal paralleelmaailmas toimuvatest aset leidvatest ohtude eest kaitsta. Ja see on väga hea, et selline konverents ja selline päev üldse ellu kutsutud on. Ja ma loodan, et te täna siin ka nendel teemadel väga elavalt arutlete ja lähete kõik siit tagasi mõne idee ja mõtte võõra rikkamana ja elate koos oma lähedastega selle võõra turvalisemat elu. Nii et ma soovin teile kõigile sisukat päeva, viljakaid arutelusid ja loomulikult turvalist internetti. Aitäh!